Jotono lamsugo ani channelo khaklai norok jotono kahamno tongna norokni bagai tai kaisa topic to bi fake abo hongke norok screen anu khana what is sentence haike ba kok thai kok butang ta monohin haita what is sentence haike ba kok butang ta monohin faidi hingke jung kok butang eba sentence ni definition kisa nailayana naide orang definition kisa kokborok bai sirikha thaisa eba thaisa is like gobang kok thairok gana gana asugei kok mangnang kok sajakhe bonono hino kok butang gobang ma borok singei mano thaisa bahike kok thai engai man haita kok thai thaisa tongai mano nai nai de kaisa belaki interesting kaisa e sound kaisa bai kaisa meaningful kok thai engo nai nai de any kokborok tam hane ucharan khlaijak a hane se ucharan khaijago ka ke sajak nai a abo simia tai kaisa a borok hane jeng je samani a borok hane sakeno a je hane samabai jeng kaisa meaning mane kaisa kok thai eba meaning riuta kaisa kok mang riu amahai gahge khaklai norok o definition o kisa kisa bujiman kana abohai thaisa eba thaisa is like gobang kok thairok gana gana asugei kok mangganang kok sajakha hingke bonono hino kok butang faide hingke chung example ni bisingtui buchilayana kok butang ni example naide oro ang puleo sikya ang mai sakha hayata ang mai sakha obobo kaitham kok thai milui kaisa kok butang angkha o jaga te kaisa jaga bo naidi ang rengnogo thangnai ang nang biang thangnai oboke interrogative sentence o khobjakata sungmung kok butang o khobjakata ang bijap hamjago oborok jotono kaisa kok butang ni phonuk mari last naidi thangnai mia ang hingke omokon kaisa meaning daruba mia se bo thangnai bo hingke mia thangnai bo ni sawo mia mane to past hai deba thangnai mane tamo future ni kokno sajogo ang thangnai mia ang chao obo kono sentence sa saya om hai jodi kok butang sajakpano tumung abo meaning riya hingke abo no jeng kok butango khobjakya hingke khaklayo norok buchui mankhna tini ni bagai omsuk no ngai video norok no belake hambai nai tongmani bagai tini ni bagai asuk no jotono no hambai